Башкортостанда киң билдәле мәмерйә, иң оҙон йылға, иң ямантау, республикабыҙҙың әләменең төҫтәре нимәне аңлата? Әкиәт балалар баҡсаһында республика көнөнә һәм тыуған ҡалабыҙҙың 80 йыллығы айҡанлы алтын тирмә интеллектуаль ойонында әсәйҙәр ошо һорауҙарға яуаптар эҙләне. Башҡортостандың бал ҡорттары, Аҡбуҙат, Ҡурай сәскәһе командалар зиһендәрен эшкә еккән арала кескәйҙәр йыр-моңдары менән кисәгә биҙәк өҫтәне. Йыл әйләһенә әкиәт балалар баҡсаһында бик күп саралар үткәрелә. Шуларҙың яртыһынан күберәгендә тиерлек ата-әсәләр менән берлектә үткәрәбеҙ. Был мөһим сараны ата-әсәләрҙең уйыны формаһында уларға апарып еткерергә булдыҡ инде. Һәм мин теләйем, беҙҙең балаларыбыҙ киләсәктә илһөйәр булып үҫһендәр, туған еренең тарихын белһендәр, мәҙәниәттең тарихын белһендәр һәм ошо үҙебеҙҙең ерҙе яратһындар тип теләгем килә инде. Бындай сараларҙың әһәмиәте сикһеҙ ҙур. Республикабыҙға ҡағылышлы һорауҙарға яуаптар әсәйҙәр өсөн генә түгел, сараны ситтән тамаша ҡылған кескәйҙәр өсөн дә фәһемле булғандыр, моғайын. Айгөл Иҙелбаева, Рим Янтүрин, Булат Юламанов, Яңылыҡтар хеҙмәте.